Ya ordena el alcalde Ben Climaco para hacer descansa con el mga actividades del quarry na Monte del Patalon, siguiendo el suyo personal descubrimiento na actual destrozo del mismo monte. Según con Climaco, ya ordena también le con el City Legal Office para investigar con el mga responsable na mismo quarry. El mismo tiempo, ya manda también man impound el alcalde con todo el mga equipaje que talya pa ahora na lugar. Report del Pueblo. Immediatamente, manda kita que man suspend todos the operations allí that has encroached into the ecozone. But the biggest and greatest violation against Zamboanga City is the destruction con este di aton monte se medio ambiente. Ayer, mucho kita actividades ya tienen na Patalon. Sí. El Mientras día tanto, ta crea el alcalde Ben Climaco que antes pa ta sucede el illegal quarry na Monte de Patalon at tiempo kinuhay pa na su presente puesto, el Ecozone Chairman Christopher Arnuco. Mas kinta admiti si Climaco que tiene permit for quarry el mga operator. El cosa esto siya viola amo el sacada del tierra afuera del diila designado quarry site. Report del Pueblo. I became a member of the board during the time of Ma'am Jojo. Siguro mga half of my term already as a congresswoman. Tansyadad tuyo, existing ito, no pa? Siguro puede ser tan existe se sila, no? Pero como hindi man este sila ya pone na mesa del board and Sí, sí. we took notice of it only in Report del Pueblo.